Bonjour à tous, bienvenue pour une nouvelle vidéo autour du potager. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche et de liker mes vidéos, ça me fait plaisir, merci. Donc aujourd'hui, le sujet de la vidéo, on va faire une petite récolte et puis on va cuisiner tout ça. Voilà. Bon bah c'est parti, hein. Je commence à avoir quelques légumes. Une jolie courge. Alors pour les pommes de terre, ça fait à peu près 3 mois que je les ai plantées, donc c'est à peu près le temps de maturation des tubercules pour les pommes de terre, en tout cas pour cette espèce-là, la Binch. Donc j'en ai déjà récolté il y a un peu plus d'une semaine, elles étaient très bien. Je les laisse encore aller au maximum pour pouvoir après les conserver le plus longtemps possible, parce que du coup la peau sera plus épaisse. Et puis en plus je risque d'avoir des pommes de terre un peu plus grosses, mais bon déjà dès maintenant je peux commencer à en manger. Donc je me les plants qui sont plus attaqués parce qu'on a eu des périodes de grosses pluies, puis grosses sécheresses, puis grosses pluies, puis grosses sécheresses. Du coup bah, ils ont chopé des maladies, mais ça va, ça se propage pas trop vite. C'est plutôt lent en propagation, donc pour l'instant j'y laisse. Le jour où je vois que la maladie s'accélère vraiment, bah, au pire je ferai ma récolte de pommes de terre. Tant que je peux, je la laisse au maximum. Donc là je vais attaquer quand même un plan le plus atteint, mais il n'y a pas de... Désolé pour les hélicoptères, ils n'arrêtent pas aujourd'hui, on est samedi. J'utilise la fourche bêche, comme ça je peux aller bien profond en terre pour toutes les récolter, et puis j'évite de trop les abîmer. Donc d'abord je vais arracher le plant. Pas grand chose. Petit verre de terre. Là. Oh, il y a quelque chose qui m'a bouffé ma patate. Je sais pas c'est quoi. Et je vois il y a un insecte qui est venu et qui a bouffé la patate. On va laisser que la peau. On va voir plus en profondeur ce qu'il y a. Ah. C'est mieux. Ah, regardez, on en a pas mal là. Bon, il en a pris qu'une, donc ça va. Là, il m'a laissé que la peau, il n'y avait plus rien du tout. Ça grouille de vers de terre. On le voit là. 1, 2, 3, 4. Voilà, donc sur un plan, j'ai récolté ça. Moins celle qui s'est fait bouffer et moins... il y avait des toutes petites que j'ai laissées en terre et puis on verra bien si l'année prochaine elles me refont des pommes de terre. Là pour moi tout seul ça ira très bien. Un seul plan. Ensuite ça, ce que je peux faire, moi je le mets dans mon compost. Même s'il y a de la maladie, j'estime que les plants s'adapteront. Voilà. Bon, pour les petits pois, comme vous pouvez voir, j'ai laissé un peu traîner. J'en ai vraiment beaucoup et j'ai plus du tout de fleurs. Donc ça veut dire qu'il faut vraiment que je les récolte vite. Donc je vais faire une récolte, même si je vais pas les cuisiner ce midi. Et puis comme ça fera du bien. Au pire, je les congèlerai. On verra. Donc voilà, j'attaque la récolte.
pour savoir quand les petits pois sont bons à être récoltés, parce que comme on voit pas à travers l'écosse, faut pas hésiter déjà à frotter un peu avec le doigt. Si on distingue que les boules des petits pois se sentent bien au toucher, c'est que ça devrait être bon. Et puis souvent aussi, l'écosse des petits pois, quand on les tape comme ça, ben elles sonnent un peu creuses quand elles sont prêtes à... Par exemple, celle-là, je sens bien que c'est creux, donc c'est que c'est bon. Alors, pour la salade, je la coupe au pied, à ras, faut surtout pas l'arracher, parce que, en fait, en la coupant, elle repousse. Des fois, je laisse aussi une feuille ou deux. Ça l'aide aussi à repousser plus rapidement. Et en la coupant comme ça, elle repousse. Et de la salade, quoi. Voilà pour la récolte du jour. Donc les pommes de terre, la courgette, une jolie courgette, hein. La salade et un bon paquet de petits pois. Je vais m'amuser à écosser tout ça. Voilà. Bon, bah maintenant que le feu a bien pris, je vais couper mes légumes. Alors, la courgette, je la coupe en rondelles, et puis les pommes de terre, je les coupe en tout petits dés. Parce que les pommes de terre, c'est difficile à cuire et vaut mieux, quand on les fait à la poêle, les couper en petits dés. Bon, je prends une vieille casserole pour faire ça, parce que vous doutez bien que sinon je vais flinguer les nouvelles. Donc j'ai fait revenir mes courgettes, j'ai fait revenir mes pommes de terre. Les pommes de terre, j'ai fait revenir dans le jus des merguez, parce que j'ai fait des merguez avant. Donc j'ai fait revenir les pommes de terre, les merguez, enfin j'ai fait cuire les merguez, j'ai fait revenir les pommes de terre et les courgettes. Je vais rajouter maintenant, j'ai mélangé le tout dans un wok du coup, et je rajoute du thym du jardin. Maintenant j'ajoute un petit peu de piment d'Espelette, un peu ou beaucoup suivant les goûts.
Moi j'en mets pas trop parce que j'ai des amis à dîner. Et donc pour le rendu, ça donne. Miam miam. Et voilà pour cette vidéo, j'espère que ça vous aura plu, moi je me suis régalé et en attendant je vous dis bye bye.